Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩĩla ta ũkũendeea na kũkitana na ũlũsani vaa Kenya, aiweta ta ve maovisa amwe ma silikalĩ maendee na kũtambaĩkya ĩtambya yĩĩ, na mũno ũvongenĩ wa procurement, vala ũkũweta kandalasi ta syĩthĩĩtwe siinenganwe kwa nzĩa ite na umĩlu na syusũĩwe nĩ ũlũsani. Mũsumbĩ nĩwaweta vata wa kũkwata mbau walany'o wa procurement no kenda kũkita ũlũsani. Aiweta maovisa ala matekwĩw'a mathũkũmana na walany'o ũũ mweũ mevetange mawĩanĩ. Lina Mũsangi na maũvoo. Official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Ũneenea kanisanĩ ũmwe kauntinĩ ya Siaya, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ta kwĩthĩĩtwe na ũnengani wa tenda kwa nzĩa sya kĩũlũsani, vala yu waweta kana contractor w'onthe aĩle kũsũĩsya mawĩa aa mĩtandaonĩ na wandanĩ, no kenda kũendeea kũola ũlũsani o tũla mũtĩ amwe ma maovisa ma serikali kwa kũtambaĩkya ĩseso ya e-procurement. Maneno ya e-procurement, kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali, kwa sababu ya procurement ya ukora hapo, ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement. Wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani. Na mbona mtu wa shilingi 2 hakupata hiyo kandarasi, mtu wa shilingi 10 alipata? That is what we want to do. Mimi najua kuna resistance. Procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Alafu ndio wanaandika headline, "Oh, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini." Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Nũwetie serikali ta ĩkĩĩte vitii kũkitana na ũlũsani na mũno mũveanĩ wa ũiiti. In hospitals is because our systems in the SHA, the digital system, is now able to detect the fraud that people have carried out for many years under NHIF. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini, wanasema they don't want verification, kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi. And we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Nĩ vala yu asyenda ndongoi syonthe kũkwatana moko na kũthũkũma syĩ mũamba no kenda kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Let us work together. We can change this nation in a very fundamental way. We will stop borrowing. We will stop being in the third world. We can move this nation into the first world in our lifetime. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.